Lätis toimusid 7. Balti sõjaväespordi talimängud. Talvel on alasid vähem ja suvel rohkem. Talvel on siis tegelikult on jäähoki, siis on kalandus, mida meie eriti noored sellest ei tea, siis on laskmine ja suusatamine. Aga paratamatult see aasta suusatamisest midagi välja ei tulnud. Eestit esindasid Kaitseväe, Kaitseliidu, Noorkotkaste ja Kodutütarde tublid sportlased. Kuna lund tõepoolest ei olnud, tuli suusaaladel leppida jooksuga. Talv on selline, et kahjuks pidime suusat koju jätma ja tegime need alad kõik joostes. Selline tase on siin ikkagi valdavalt selline, ütleme, tugev tase, et selline päris harrastaja ei saaks siin olla. Et see peaks ikka natuke oskama seda laskesuusavärki, et siis saab siia tulla. Ja naised oleme küll ikka suuresti saanudki ainult Kaitseliidult. Me saame peaaegu igalt pool see medalid, see on nagu suurepärane ja ma arvan, et lastel on nagu see, et nad saavad ka välja tulla. Esimest jalaväebrigaadi esindanud Sander Linnus on kaitseväe töö kõrvalt tubli harrastussportlane ning tuli ka Lätti oma taset näitama. Jõulude ajal valmistasin veel suusatamiseks, et pühade ajal ohverdasin ka mõned päevad ja käisin Soomes suusatamas, et nüüd siin eelmine nädal oli juba kahtlus, et ilmselt ikka ei tule sellest suusatamist midagi välja ja panin ka tossud jalga ja harjutasin ikka jooksmist. Mul läks väga hästi, et sain esimesena finissi, et see oli eesmärk ja suutsin selle saavutada. Üheks alaks talimängudel on jääpüük. Jääle minekut ei saanud isegi keelata, sest jääd lihtsalt ei olnud. Sestab mindi Ungursi järvele spinningut loopima. Lätlased tõmbasid välja võidukala 64 sentimeetrise haugi. Eestlased saavutasid tubli teise koha. Kui ilm võib suusarajal dikteerida võistluse kulgu, siis Valmiera jäähallis seda muret ei olnud. Jää oli hokivõistluseks ideaalne. Balti riikide kõrval olid kohal ka suured hokimaad Rootsi ja USA. Kolmanda koha mänguni jõudsid Eesti ja Rootsi. Medalid ja kolmanda koha karikas toodi lõpus vähemuses mängides Maarjamaale skooriga 4-1. Koosseisus oli nii, et üks oli vigastatud ja mängu jooksul kaks mees sai karistus lõpuni. Ja siis nemad läheks riietusruumi ja meil oli päris vähemuses mängisime 2-5-ikuga kolme vastu. Et lõpp oli väga pingeline. See turniir oli raske, et iga aastaga läheb see raskem tase kõrgem. Et päris peab võitlema, et tase on ikka kõrge selle turniiril. Finaalis kohtusid meie lõunanaabrid ja USA. Esimesest minutist pingelise kohtumise võitis Läti, kes lõi võiduvärava vaid minut enne lõpuvilet. Tabloole jäi 3-2. Turniiri parimaks väravavahiks nimetati Kaitseväe hokiklubi puurilukk Marek Leet. Järgmisel aastal toimuvad Balti sõjaväespordi talimängud Leedus.